Málstekur háttvirtur 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Birgitta Jónsdóttir. Kæru forsetar, kæru hátíðagestir og kæra þjóð, innilega til hamingju með daginn. Á Íslandi ríkir ójöfnuður og því eru öll skref til jafnréttis framfaraskref, ekki satt? Konur hafa komist til valda víða en ójöfnuðurinn eykst og að það hlýtur að vera bæði áhyggjuefni fyrir konur og karla sem á hvati til að halda baráttunni fyrir alvöru jafnrétti áfram af miklum krafti. Ég lít ekki svo á að neinum alvöru jafnrétti sigri verði náð fyrir en ekkert barn á Íslandi fer í rúmið svangt. Fyrir en gamla fólki okkar og öryrkjar geta sofnað án þess að hafa áhyggjur af tómum ískáp löngu fyrir mánaðamót. Styrkur okkar samfélags er aldrei meiri en veikasti hlekkur þess. Fátækt sú er stigmagnast, er smánarblettur á samfélagi okkar sem býr á svo miklum auði sem móður jörð og hafsfaðir hafa fært okkur öryrkinu. Mér langar líka að beina sjónum að kvenskuðrungum sem ruddu veginn fyrir þær sem ljóma í dag í því kastljósi sem við beinum að þeim. Allar þessar nafnlausu konur sem börðust fyrir því að fá að kjósa og já, allir nafnlausu öreigarnir sem börðust fyrir þessum rétti sem loks varð að lögum fyrir öld. Og gleymum ekki konunum sem voru fyrstar til að hreinlega ryðja konum inn á þennan vinnustað. Sjálfar kvenna lista konurnar sem þorði að búa til flokk án foringja. Þær ástunduðu róttakatilraun til að hefja sig upp úr hefðbundnum stjórnmálahefðum. Konurnar sem stofnuðu stjórnmálaflokka, sem í ljósi eigin reynslu er margfalt meiri vinna og margfalt meiri ögrun en að taka að sér eitthvað ráðherrasæti. Oddvita konurnar í kjördæmum út á landi og að óglemdum konunum sem fá aldrei neina fræðarsól. Eins og til dæmis sú kvennastétt sem nú þarf að lúta lögbanni og aðgerði til að bæta kjör sín. Og gleymum heldur ekki karlastéttinni sem laut líka lögbanni á verkfallsréttin og telst til lögreglumanna. Þeirra kjör eru líka bág meðan við ábyrgð og vinnuálag. Við erum ekki bara að glíma við kynja misrétti, heldur við ójöfnuð og óréttlæti og það er engin sérstakur fögnuður í mínu hjarta á þessum degi á manni horfi upp á ónýtt, ómanuskilegt kerfi sem letur bræður mínar og systur falla á milli möskvana í laga tæknilegum þvættingi. Af hverju finnst okkur í lagi að fagna einum degi sem er timburmannar kostnaði eftir hátíðarhöldagsins fellur í gleymskunar dá á meðan hér er fjöldi fólk sem er múraðinni inn í algjöra þögn og blindu því að við getum ekki séð sóma okkar í að tryggja túlkunarsjóðu þorni ekki upp árlega. En það er ekki bara kvenréttindi sem áunnust fyrir 100 árum. Nei, fátækir karlar fengu loks réttin til að mega velja sér fulltrúa á þing. Gleymum því aldrei að við erum ekki bara berjast fyrir konum og fagna árangri kvenna, heldur hljótum við að vera berjast fyrir og fagna jafnrétti. En er hér alvöru jafnrétti að meðan við búum í samfélagi sívaxandi ójöfnuðar? Nei. Er hér jafnrétti þegar konur sunnan Hvalfjarðarganganna hafa aðeins hálft atkvæði í dag með við konur norðangangana til að fá fulltrúa á þing? Nei. Er það jafnrétti þegar lögin ná ekki yfir alla og hér búum við enn við Jón og Séra Jón í lagateknilegum skilningi? Nei. En ekkert mun breytast fyrir konurnar taka sér stöðu í efnahagsmálum og koma með grunn að nýju kerfi þar í stað þess að apa upp valdaklíkukerfin og kasinó fíknina. Konur, tökum ekki valdið í fangið, verðum aldrei valdið, ef við getum það ekki, þá skiptir ekki máli hver er hvar. Ég ætla að enda þennan ræðustúf á ljóðinu Kona sem margt er enn raunsatt eftir Ingibjörgu Harðarsdóttur með leyfi forseta. Þegar allt hefur verið sagt, þegar vandamál heimsins eru vegin, metin og útkljáð, þegar augu hafa mæst og hendur verið þrýstar í alvöru augnabliksins, kemur alltaf einhver kona að taka af borðinu, sópa gólfið og opna gluggana til að hleypa vindla reiknum út. Það bregst ekki.